Kɔn la jay wä ni kɛ saa 5, ba wä ben ni kɛ saa 6. Yɔ ba wä ben nɛnɛ biɛ nööŋ yiër wi̱cɛ wä nööŋ biɛ bɛ tem. Thuɔ̱ɔ̱dɛ biɛ gur mi wi̱cɛ wä gur bi jiɛɛn biɛ ɣɔ̱ɔ̱n. Thuɔ̱ɔ̱du kɛ ɣɔ̱dɛ biɛ naŋ yiër biɛ wä la bendu. Bik ni cɔal ɛ thil biɛ bɛ kuɔn. Ɛ jɛn ŋulɛ yɛn a nööŋ yiër ɔ? Ɛ jɛn yil. Ɛ jɛn yil. Ɛ jɛn yil. Ok. Ciɛ dee nyuɔth ɛn yil. Yil ɛn jɛn. Ɛn jɛn. Ok. Nyuuth nhial ɛ yɛn a lɛl i̱ di̱t. Yal yɛn ɛ. Ɛn ɛ. Mi wi̱cɛ wä nööŋ. Bi thakin biɛ bɛ ka̱n. Biɛ la̱t na. Biɛ la̱t na. Biɛ la̱t na. Wee wä thuɔ̱ɔ̱. Bi jiɛɛn bi wä yiëë. Bi duun biɛ ku tok. Biɛ toŋ ɛnɛ, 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 biɛ ɣaar, biɛ ɣaar, biɛ ɣaar, bi te thi̱n, bi te thi̱n, bi te thi̱n, bi te thi̱n, bi te thi̱n. Thuk tha̱a̱ŋ da̱a̱r rɛw kɛ jɛ. Latdɛ mɛ. Bendu yiër. Ma ci ben ɔ. Ɣɔw mɛ män ɛ wäär ni kɛ thaa 6. Bi Kuoth ben. Ni ɛn ta̱a̱ thi̱n te na thi̱n ɛ wäär ni ɛn ta̱a̱ dɛn jɛ. Jɛn te na thi̱n ni ɛn ta̱a̱ dɛn. Pi̱w. Pi̱w kɛ ti. Pi̱w rin kuaar ɔ kuaar thi̱n. Ok. Yɔ mi cie ku nyɔp, cie ku nyɔp nɔ biɛ lɛl di. Biɛ ku naŋ, biɛ ku naŋ thuŋä. Nɛ ciɛ ku thuk, nɛ jɛ ku ko̱o̱dɔ. Biɛ naŋ biɛ wä. Ta̱a̱ latdu kɛ jɛ mi ciɛ tuɔ̱ŋ nɛ bɛ yuk ko̱o̱d nɔ kiɛ biɛ lɛl di. Ko̱o̱d bi te ni thi̱n, bi te ni thi̱n. Jɛ nan ca wä raar bi ku te ni thi̱n. Biɛ wä wɛr biɛ wä. Biɛ ku la kɛ. Kam la ma biɛ. Ɛnɛ mɛ mɛn dɛ. Mɛ a ko̱r ɛnɛ mɛ. Ok. Lɔ mi ca kɛɛrɛ walɛ ca bä ɣɔl walɛ. Ba lɔ ɣɔl ni muɔlä. Lɔ ca käm raar yiëër kä ba cam walɛ. Ba jɔl bɛ tekɛ ni naan diɔk. Ok, mi cɛ ku nyɔk jiɛn gua bi wä ku ŋu wanɛ kä ma dɔŋ. Bi lɛl di. Ok. Bɛ wanɛ kä thɔŋ. Bɛ wanɛ kä thɔŋ. Ndiɛ cɛ jiɛn kä guamɛ. Jɛn wadɛ nɔ. Jɛn wadɛ nɔ. Ala jɛn yilɛn ci ko̱dɛ nɔ mɛ kual ɣɔl. Jɛn yilɛn ya ko̱dɛ kual ɣɔl. Jɛn te kä ŋa̱t wi̱ni mi. Jɛn te kä ko̱r. Ok, bi nuŋ kä ko̱r bi bɛ ɣɔl. Yɔ ci ɣɔl ɛn jɛn bi kul te waŋ mɛ. Bi kul te waŋ mɛ. Ok. Jɛn ɛ waŋ gɔaa. Jɛn waŋ gɔaa dɛn mɛ. Jɛn waŋ gɔaa dɛn. Yɔ. Bi lɔwdɛ nɔŋ bɛ kulɛ bä raar. Bi komdɛ bä raar. Ba kulɛ wä ciɛ. Ok. Biɛ naŋ yiër. Ciötdä. Ciötdä cɔalɛ Angelina. Cɔalɛ Angelina ŋa? Angelina ya. Ok. Ɛn täämɛ ji̱n nɛy ri la di kä wanɛ mi dee ka wi̱i̱ a go̱o̱ri yil. Kä bɛ ben thal yil kɛ nɛy da̱a̱n di. Kɛ nɛy da̱a̱n bä kɛl. Kɛ nɛy da̱a̱n bä kɛl. Cɔwdu tëë tɛk. Ok. Kɛ nɛy ri la di kä tɔ kɛn diaal ɛmɛni cɔwdu kä cɔwdu ŋu lɛt ɛmɔ. Cɔwdä. Ini engineer ni kɔn la̱t kɛ thok yiër la pur nathi. Ma cɛ jiɛn a wanɛ. Bɛ wä lät yɔk kɛ thiaŋ bɛ lät yɔk. Ok, ba muny ŋu. Kɛn ji̱ jɛn. Ni kɛn yio̱w dee ɣöl pen. Ala ji̱ ni nɛ mi lät ni yɛ. Mi cɛ kɛ kun nööŋ bia wä bɛ lɛl ni. Ba kä bɛ ben ba kä wä kɔn mula kɛl kɔn ni dhit. Bia kulɛ ben na. Ba kulɛ bɛ cam jɛ. Ran mɛn tɛ jɛn kulɛ cuɔ̱ŋ ala gua bɛ lɔ. Jɛn i̱ kulɛ cuɔ̱ŋ tɛ mɛn kulɛ a kuɔn. Kä kɔn diaal. Kä ŋu pen i̱ piɛth ɔ? Ma pen kɔ piɛth ɔ. Kä pi̱w. Pi̱w mɛ danɛ cikɛ ben. Ca kä ɣɔn ciɛ mɔ kɔn nɛnɛ ba kä pi̱eth cɛ kä bɛ muɔc. Ca wä nyuur ni. Wɛy ɣɔn ni yiër. Yiër mi wi̱i̱ ni ka thaa 5 bi ben a thaa 6. Ɛn tämɛ mi kui̱ yɛn cieŋ dhɔrun ɔ ɛn tämɛ. Din ni rɔm yɛ rɔ lɔŋ kɛ yil kiɛ rɔm yɛ rɔ lɔŋ kɛ yio̱w rin kuɔl wia nööŋ ɛ gua̱c jɛ ni na. Mi rɔm yɛ lɔŋ ɛ tämɛ. Aniɛnɛ. Kɛnɛ juaay ti la wa tɛt paan. Ala pinydɛ mi ciɛ thi̱n. Tɛkɛ mi yɔl i̱ Ɛn kɛ. Ti piny dɛ. Ba kulɛ ka̱m raar, ba kulɛ bɛ taal ni guäth ɛ kä kɛ ni bɛ taal. Okay. Okay. Nyuɔrɔ ni ba. Gua kä ŋu diri lar nɛy tin kɔn in, tin gaatku kiɛ cɔ ca̱a̱ŋku kiɛ nɛy ti kɔk tin tɔ̱ raan ni kä Europe kiɛ tɔ̱ raan ni. Ŋu diri lar kä mɔ kɛ ta̱a̱ cieŋä mɛ te yɛn thi̱n ɛn ta̱a̱. Ɛn cui̱ dämɛ la̱r yɛ kɛ lɔ̱ŋ kä thilɛ kɛn wä ki̱n. Thilɛ kɛn wä ki̱n. Guɛc kɛ jɛ lɔ̱ŋ ciɛ mä tɛk kɛ mä dee mun kä thilɛ. Okay. Cɛ gua ani jɛ nɔmɔ. Gua ani bia ku tɛ mal. Gua. Ya, shukran. Shukran.